Tɛkɛ duɔl mi yɛn nɛn online. Duɔl kɛ ɣöö mɛ cɔal AI tämɛ tɛ ti gɔw ti kuɛ lɛl. Duɔl leni diaal kukɛ lɛ duɔl. Lony ɛ king la tëër kɛ kingdom kɛnɛ ŋa̱tdɛ. Ciɛ kangaroo kɛnɛ ley mi dɔ̱diɛn min cɔalɛ honey badger kua̱c li kui̱ wä cɔalɛ dikɛ thok Nuäärä. Cuɛ na kulɛ cuɛ gar cuɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ wä cɔl kɛ duɔl gar la young people. Gari. Tämɛ. Ya, tämɛ. Elder kɔn diaal la di̱t kɔn diaal. Tämɛ ca kɛ naŋ a yio̱w. Ca kɛ naŋ a guer position ni. Tämɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ ni lion. Community dan. Tämɛ kɔn ley diaal jɛ nɔn kuɛ lɛ da̱a̱c dɔɔn. Kuɛ ci elder kɔn ca cuuni yio̱w over society dan. Mëë cä liŋ ɛnɔmɔ. Cuɔ̱ɔ̱c nɛn exactly. A jɛn ta̱a̱ nan te community dan. But bi ro̱o̱n kulɛ thiec ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r community. Gat nɔm bɛ kulɛ mäni nɛy. Nuɔ̱ɔ̱r li̱w kä jakä refugee kɛɛliw. Wäkɛ li̱w ni kä Libya, wäkɛ li̱w ni rɛy yiëër kä Kenya. Tämɛ kɔn thi̱n ni Ethiopia nan ɛ ca kulɛ ɛ ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Kuäär nɛmɛ ca ni puɔ̱ny Kuɔth gaari. La carɛ jɛ ɛn kɛ luk. Gat mɔ dee Kuoth ɛ lät kä kɔn kɔn wäri mɔ. Mi gɛɛrɛ ti kɔn ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn, cɛ kɔn ka̱m lɛn mi ri̱c, cɛ kɔn ka̱m ɣöö banɛ te wi̱i̱ni da̱a̱r rɛw. Ni development ni nan te kä Ethiopia. Tämɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ depend thi̱n. Gamɛ dee Kuoth ɛ lät kä kɔn la car jɛ tämɛ ɛn kuɛ yɛ ɛn kɛ luk. Mɛ dee Kuoth ɛ lät kä kɔn ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔac yɛ. Mi ciɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn jakä ɣöö banɛ te wi̱i̱ni da̱a̱r rɛw, bi kɔn te kä lɛn mi ri̱c. Min dee Kuoth ɛ ka̱m kɔn gölä la car jɛ tämɛ ɛn kuɛ jɛ. Nɛy diaal kɔn ŋa̱c kɛ Baibol. Mɛ la nööŋ rɔy mɛ nhial kɛ jɛ. I̱ ca lat ca gɔ̱r ɛ ɣöö cieŋ mi däŋ rɔɔdɛ. Bi Kuoth bɛ luäk kɛ ɣöö ba dä. Tämɛ ɣän ɛ ram mi kɛɛl kä nɛy tëë ci ben kä conclusion ɛ ɣöö elder kɔn ca kɔn päl. Ca community dan ca bath ɛ kɛn. Ɛ jɛn cuc kɛ kɔn kä Ethiopia. Wi̱i̱ ram mi ni position dɛ. La bär la nööŋ kɛ mäc. Kɛ rɛy buny inan ba kɛ nööŋ ni Gambɛla ba Nuäär ba bi näk kɛ kɛ. Ba kɛ nööŋ kɛ South Sudan. Ciɛ kɔn cäŋ ci nɛy kulɛ get involved kä politic duŋ rööl buny, for example. Liŋ nɛy ɛ tɛkɛ wur cɔal i̱ mi ci rɔɔdɛ jakä security kä Gambɛlɛ. Cɔal ɛ Dɛm Puɔt wal yɔal ɛŋu mi ŋäc yi ciötdɛ biɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱mä. Cɛ rɔɔdɛ kulɛ jakä ɛ wur Nuäärä. Kuäär nɛmɛ good example. Wur mi cɔal i̱ Dɛm Puɔt kuäär la nhɔa wä ben lar example i̱. Wur mi cɔal i̱ Dɛm Puɔt kiɛ, I don't know. Cär mi la wa cɔal i̱ Dɛm Puɔt kiɛ la cɔal i̱ Digaari. Ku ɛn ram mi ci rɔɔdɛ cä lä kä wä i̱ ran kumɛ cɔl rɔɔdɛ ran kumɛ. Ɛ la cɔl jɛ wi̱i̱dɛ bä cɔl completely. I hope wä tɛk Nuäär di ceri ɣä. Ko ram mɔ cä lɛl a ŋot kɛ gɔy ko ram mi nööŋ ni community dɛ. Imagine bɛ yio̱w bɛ kɛ go̱r. Bɛ Jubɛ bɛ yuan mac. I mean bɛ Jubɛ bɛ yuan telephone. Kɛ yɛn gaar kɔ kä Jubɛ ɣän go̱r yio̱w dan nɛnɛ ko bä Nuäär bä kɛ bi lɛl nɛ bä kɛ bi lɛl nɛ. Ɣän security dan bä bi lɛl nɛ bä bi lɛl nɛ. Ɛ can ba dhɔn Nuäärä ba cuɔt piny. Gari ɣän muɔyɛ ɣä yio̱w kiɛ muɔyɛ ɣä mäc. Cɛ rɔ kulɛ ko̱n nɛk kɛ bär. A wur te Gambɛlɛ. I̱ ran security duŋ South Sudan. Bɛ buny wi̱c jiɔ ko bɛ kumɛ Jubɛ jiɔ gari ɣän mi ciaŋ moc kɛ yio̱w dee bänyä mɛnɛ kɛ bänyä mɛnɛ kɛ bänyä mɛnɛ. Bä bɛ kɔk ɛ can ba Ba Nuäär ba cuɔp piny rut buny. Kä wuɔ̱t cieŋ kä Gambɛlɛ. Can you imagine this? Ɛ jɛn i̱ ɛ wä Nuäärä. Cieŋä buny. Kɛ ɣöö Nuäär cɛ bi ben nhial. Ɛ jɛn i̱ ci nɛn mëëdan kä wur cɔl i̱ Ŋuɛn Miny Tuëël. Ɣän cä gak riöm ɛ ca. Ŋa̱r kɔn diaal kɔn tekä Jubɛ. Ŋuäni wä ɣän ɛ bä rɔɔdä mat ja̱ŋ kɛ wä bä Nuäärä bä nä. Okay. Raan mɛ lätdi mɔ la lätdi kɛ future. Ca lätdi Taban. Taban mëëdan mëë ca Bentiu mëë ca moc kɛ 2%. Cu Taban ɛn 2% cuɛ kulɛ wä nyɔn jɛ kɛ naŋ kuɛ la kɔŋ ni Salva Kiir kɛ jɛ. Cuɔ kä Mapɛl cuɔ headquarter police ni di̱i̱t cuɔ lät. Cuɔ lät kɛ yio̱w ala 2% tin kuala tin dee kulɛ jiɛ ji̱ lɛn ala Bentiu. Kuala wä lät ni ɛ Barkadhɛl. Kiriɛn ɛn tämɛ. Ɛ jɛn the same thing mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kuɛ rɔ repeat over and over and over and over again. But the question is, gari nɛmɛ bɛ kulɛ mäni nɛy. Which is why kuɛŋ lead into a month ɛn tämɛ tɛl lɔcdä. Cäŋ tɔ kɔn kä situation mɛ cä lar yɛ cäŋ i̱ kɛ ɣöö gaat Nuääri ti ŋuan la dhɔl tiɛn ti ŋuan ca rɔ jiɛc in tämɛ. Ca nɛmɛ ca nɛn. Ca nɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r kulɛ temi ku jiääk. Of course nɛy ti kɔn in ciɛ mëë ca lar mëëdan ɛ ɣöö ɛ wur kinyɛ. The people with ideas thilɛ kɛ power. Lakin the people with power thilɛ kɛ ideas. Nɛmɛ jaku play ni bä kä Nuäär community. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ kä Nuäär community. Nɛy ti kɔn ti kɛ ideas tin dee community dan dee kam nhial guamɛ thilɛ kɛ power. Ɛ mäth. Bä mi nhɔakä ruaadɛ ɛ ɣöö dhɔl tiɛni diaal. Wäkɛ nin ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth. Ɛ cäŋ thilɛ kɛ power now. Ca nɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r there is a problem kä our society. Ɛn ɣöö elder kɔn ɛ la ri̱cni kɔ kɔn ɛ gɛ luŋni ɛ wä nhiam ca community dan ca pel kɛ. Min gɔaa kä ruaadɛ ɛ ɣöö ɛn tämɛ kä dhɔl tiɛni. Ca nɛn ɛn nɔmɔ kɛn. Kä mi la lar yɛ bä mi gɔaa kɛ lɔcdɛ. Ciekɛ dɛn tuaŋ la te thi̱n every day cakɔ pal jɛ tämɛ. Ciɛ nya dɔw la te thi̱n every day. Kä dhɔl diaal ti kɔn dɔŋ kɛnɛ dhɔl diaal kɔn tekɛ TikTok ni. That's a good thing. Ko technology go̱rɛ wee banɛ use gɔaa gɛrɛ. Banɛ use kɛ our advantage. Ko dhɔl ran jɛ te riɛk. Ca kɔn päl pɛn di̱t kɔn. 90% of di̱t kɔn thilɛ kɛ vision kä ɣöö kä ŋa̱a̱ Nuäärä. Mi kua kä päl piny. Mi kua ɛn mi wa wä li̱w. Irun mi wä gua̱a̱r wä cop. Ɛn gaat bä wä bany piny idi. Thilɛ kä di̱t Nuäärä. Kɛ ɣöö di̱t Nuäärä tɛk kɛl mi cikɛ bal ni mëë mi ruac mɛ yɔ kɔn kuën yɛ cieŋ i̱. Kä dee dɛn tɔaŋ dee jiöt thank you kɛ ɣöö ci Nuäärä wä nyɔk kɛ remind kɛ jɛ. And that is mëë dan mëë go̱o̱r kɔn Junub. Ruacni ti la liɛŋɛ kɛ gɔaa. Yɛn Nuäärä kɔ. Duer ɛ ca duer ɛ di̱t kɔn mëë dan mëë go̱o̱r kɛ Junub. Ɛ ɣöö mëë go̱o̱r kɛ Junub. Nuäär go̱o̱rɛ Junub i̱ go̱o̱rɛ ni Junub kɛɛliw. I̱ go̱o̱rɛ ni South Sudan. Nuäär kɛnɛ ca̱r ɣöö okay a South Sudan mɛ go̱o̱r kɛ jɛ mɛ bi gaat kä. Bikɛ lɔ tëëdi thi̱n. Ka̱n ca̱r wun Nuäärä nɔmɔ ka̱n ca̱r nyuɔn ba̱ny. Ka̱n ca̱r ŋa kɛn gaat diaal ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ la nɛn ɛ ro̱diɛn mi ca wee da̱a̱k ɛ ro̱diɛn. Amäni mi ce̱t ɣän tämɛ ci mi dɛn ɛ pa̱r kol kuɛ la buɔrɛ ti kuɛk ɛmɛ nɛn. Buɔrɛ ti kuɛk lɛ mi nɛn. Ciɛ pa̱r kol. Moyɛ ro̱l Nuäärä kɛɛliw moyɛ jɛ buar. Ala ro̱l Nuäärä kɛɛliw. Kuɔ ji̱ raan mi lätdi duɔ̱ɔ̱r la kɔn i̱ ca̱r. For example, pa̱r kol Raan la nyuuri cieŋ kɛ lukɛ temɛ ni a wä bi ben kä la kä video mi cirkɛ nɛmɛ. Maybe bä kɔn car. Aŋu bä wä lar naath. Let's say Parkul. Guayɛ car jɛ thi̱ni i̱ bɛ party i̱ bɛ wä register. I̱ ba cɔl i̱ IO party. Ɣän cɛ nyuur kä ruaadɛ ɛn Parkul ci mi la ram ci kuɔ ji̱n a la nyuuri bi car ɣän. Gari ɣän tɛm mi bä lɛl. Lakin mi bä lɛl ɛ la reflection dɛ kä ɣä kuäärun bɛ duɔth la legacy dä. Gari. Ɛn ɛ bä lɛl ɛ question mark. Party mi cuali IO party. Ku raan la ceri mëëdan ɛn IO. Ŋa̱c jɛ tämɛ tëë nɛy ti kua claim. Ɛ i̱ IO, IO mëëdan. I̱ ca ŋa, i̱ ciötdɛ ca ŋa, i̱ ciötdɛ ca ŋa. Kɛ ɣöö wut Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ la go̱rɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k bɛ liŋ. Min kulɛ bal kɛ nɛy ti yiëk ɛ Parkul in tämɛ. IO nɛy da̱a̱r rɛw tëë cakɛ ciötdɛ kakä Canada. Mi ker yɛ mëë li̱eŋ agɔaa. Ɛ wur mi cɔal i̱ Tut Kun nɛ kä Canada. Kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Tay Dɔr. Tay Dɔr Mac. Kɛ ɣöö mëë ci ko̱r mëë yɛ tuɔɔk. Kä ca liŋ ɣöö Riek Machar bɛ ben raar kä Jubɛ. Mëë kua wä lor ɛ gari yöt kɛnɛ Lɔw. Tɛ mi cuɛ gɔ̱r ɣöö bi na tekɛ mi cɔal i̱ resistance. Mëë ca liŋ nɛy diaal ca ŋa̱c ɣöö bi ɣɔw te ko̱r. Cu na struggle kä ɣöö ba cɔl i̱di. Nɛy tëë la pɛth. Ɣän dee ram kɛl nɛy tëë la pɛth cuɔ Riek Machar cuɔ mɛ la approach. Gar bi naar lɛl di, bi naar cɔl di, ba ŋu lɛl. Tëëkɛ riet mi cuɔ nɛn, nɛy dee kɔn la mal car. Ɛ ɣöö Riek Machar. Ca nɛn ɛ ɣöö SPLM, SPLM cɛ bi päl. Cɛ na jiök SPLM i̱ a ba̱ny ja̱a̱ŋ. Mëë ca guic ɛna. Mëë ca guic ɛna. Ca wä okay yɛn ɛ bi na cu wur mi cɔal Tut Kun ɛ. Mi a kä Canada. Cuɛ warɛgak cuɛ go̱r ɛ tetdɛ. Cuɛ kam wur mi cɔal Tay Dɔr Mac. Kɛ ɣän lat ni ciö na ti a tekä. Ji̱n ɛ kä mi ɛ Taban. Mi ci Gat Machar mi cɛ mɛ jɔɔc ɛ ɣöö bɛ nyan ɛ ɣöö i̱ lo̱w ɣöö ba SPLM i̱ ba pälɛ. Bi na rɔ cɔl i̱ SPLM in opposition. SPLM in opposition. Ɛ ɣöö SPLM within SPLM. Parkul la ji̱l yɛn ɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɛ talponi. I mean, kɛ ŋa̱t däŋ. Kɛ laptop. Thilɛ mi ŋäcɛ. Cuɛ jiɛn ɛ United States. Cuɛ ri ɣöö thieŋ kä nyɛ jany. Ko mɛ nööŋ ni mɛ nhial kɛ jɛ mɛ ɣöö buar nan kual lät kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ elder kɔn. Parkul derɛ wi̱cdɛ kɔn car. Gari, a word I kɛnɛ ɣöö meaning diɛn ɛ leŋu. Ko I kɛnɛ ɣöö thilɛ kɛ vision. Kɔn ni tëë kɔn dee cakɔ duɔ̱ɔ̱r mal nɛn cuɔ kɔ guiy ɣöö Riek Machar. Gari cɛ nyan cakɔ approach kɛ piny. Ko wa Nuɔ̱ɔ̱ri la thilɛ tɛɛ. Kɔn nɛy ti ci raan cop röl ti kɔ̱kiɛn di la go̱o̱r nɛy ɣöö tëë di ba lɛl inɛ kɛ piny kɛ piny kɛ piny. Mëë cakɔ go̱o̱r ɣöö ba lɛl kɛ piny kɛ piny kɛ piny. Cakɔ mal nɛn ɣöö cakɔ Riek Machar mal go̱o̱r kɛ piny kɛ piny kɛ piny. Mɛ cɛ dee li̱eerä ja ben cɛ mëë cɛ ca jɔɔy ɣöö cɛ jiɛn kä Jubɛ. Ɛ cɛ jiɛn ɛ cɛ ci ɛ tämɛ ja bo̱o̱r bikɛ röm ɛn ɛ gat deet. Cuɔ kɔ mal go̱o̱r kɛ piny kɛ piny. Gat kän tämɛ mi bi na wä nyiŋ. Ba lɛl di, ba lɛl di, ba lɛl di. Mëë cakɔ ben raar cakɔ jiɛ ɣöö Riek Machar. Cɛ ay ɣöö cɛ, I mean, cɛ SPLM cɛ i̱ go̱o̱r ba ya päl i̱ jɛ. Then ci na bi nhial kɛ ɣöö, okay, what can we do? That's jɛn ɛ ci na bi raar kɛ ɣöö, okay, ba cɔl i̱ SPLM in opposition. Kɔn nɛy ti la mal jäl a lulut. Cu Tut kuɔn ja tëë kä mɛ te ruac kɔn mi ji̱ ram mi liŋ kä Africa. Ja kä Canada cuɛ warɛgak go̱r kɛ January mi ciɛ January. Mi ciɛ January, mi ciɛ January 14 kä January 12. Kɛ 2014. Cuɛ kuɔl ruacnɛ kam ni kɔk kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal. Cuɛ jɛ kä cuɛ jɛ kä wur in cual i̱ Ta̱a̱ Dɔɔr kɛ wur in cual Ta̱a̱ Dɔɔr wëë kä Addis Ababa. Cu wur in cual Ta̱a̱ Dɔɔr cuɛ warɛgak mɛ cuɛ rɔm ni kɛ tetdɛ cuɛ ka̱m Taban. Kä Addis Ababa. Pa̱a̱r Kuɔl i̱ jäli kɛnɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ inɛ kɛ tal kɛ gɔ̱rä guɔ̱ɔ̱cni. I̱ ba wee i̱ gɔ̱r kä ŋa̱dɛ kä hotel kä thil mi ŋi̱i̱. A jɛn ina bɛ pär kä walɛ i̱ dee ɣɔw tekɛ party. Bi cuali IO party. Ɛ meaning I ɛ leŋu. In opposition. I ɛ in. I an. I N. In. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ɣöö ɛ leŋu in opposition. Mi ci Pa̱a̱r Kuɔl kulɛ thiec in tämɛ in opposition. Ɛ in opposition of what? Mi kuɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä moc buarä nɛ kuɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ ji̱ raan. Mi bi nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi rɔɔdu kɔn thiec kɛ nhiam. Bi lɛk kɛ du biɛ thiec. Bi the bigger picture. Min ba gui̱ni ji̱ ɛ naath. Ciɛ tämɛ la wä kɔn mi duŋ. Ba wä te ɛŋu mɛ cɛ lɛl ni. Tɔ̱rɔ la naath a loc kä revision. Pa̱a̱r Kuɔl. Ma kuɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä moc buar kɛɛliw ɛ. Irun. Ni cieŋ ɛ cɛ a nɔn pan. Te mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn guiy waa. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ti ba luäŋ a luäk di gaari. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ba kä luäŋ a luäk di. Imagine. Te mɛ kɛn diaal kä Jubɛ ji̱li kɛn a ri̱i̱r ri̱i̱r wazir, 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 general, general kä Jubɛ. Ɛ mi lɛp ɛ ɣöö ma tekɛ jɛ kä politic gɔ. Ɛ meaning dee ɣöö leŋu. Mɛ ca lɛl ɛ Pa̱a̱r Kuɔl ɛ gaari. Mi la go̱r kɔn proof kɛ ɣöö raan la ceri. Ci mɛ kuay lɛ thiec nuɔ̱ɔ̱r bɛ tekɛ refugee camp for how long? Ti la̱t kɛ na Pa̱a̱r Kuɔl ti kɛ kɛn kɔn. Jɔl. Kuɔn raan mi kui̱ kuɔn ni Baibol cɛ lar ji̱n. Thiecni ba kä mi duaŋ ɛ thi̱i̱ ba lep yɛ. Ti lät kɛ na Pa̱a̱r Kuɔl ti mi kuk la kɛn ɛ kɔn ɛ lät kɔn ɛ kä society dan. Gari ŋa bi kɔn luɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gari. Mëë dan kɔn nɛy tëë kɔn tëë car kä ɣöö ay ɣöö. Kuɔmɛ ca kɔ guiy ɣöö Riek Machar. Ŋot wi̱cdɛ kä nyin SPLM. Cuɔk ɣɔɔkɛ. Kuɔ society dan. Instead ɣöö bi nyieny ni na kärɔɔdiɛn gari. Gari. Kuɔn tämɛ la ram mi rɔɔdɛ te debate mi ɣän ni. Bi ram mi rɔɔdɛ wä yil. Ɣän, ɣän. Ɛ jɛn ɣän ram mi ca wä ciötdɛ ay ɣöö. Ɣän, ay ɣöö ta̱a̱ thi̱n ni mi ca wä ciötdɛ ka Adith. Ɣän ta̱a̱n kac lɔr ba. Ku la wä ɛn ay wä. Cɛ cu gɔaa ku ca cɔli SPLM in opposition. It mean a lot. Kɛ ŋua̱a̱dan. But walɛ bi ku Pa̱a̱r Kuɔl kulɛ go̱r wä. Okay. Now cä lɛl ŋot kɛ SPLM. Ay wä Riek Machar. Okay, that's good. Ku la ŋun kun ilɛ moc buarä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ba nɛy guiy la wä kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt. Bi wut nuɔ̱ɔ̱rä bɛ riŋ yuel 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 bɛ rɔ ya̱c piny. Bi wut nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ nyɔɔr riŋ yuel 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 bɛ rɔ ya̱c piny. Gari lɛ kɛ thi dhuaran yɛn a Pa̱a̱r Kuɔli. Cia dee lɛ guiy bä. Cäŋ ci raan ku guiy ni rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö ɣän di̱t ni mi̱eth kä puɔ̱ny. Okay, that's fine. Mi ciɛ car ɛ ɣöö ji̱n bi wä nyuur kä Jubɛ bi duŋdu a ɣöö bi mi̱th ni ji̱n. Ci lɛl ɛ diɛɛr kɛ kɛ society dan. That's okay. But ji̱n ci legacy dhuaaran ciɛ dee lɛ luɔ̱th bä. Bi raan riŋ bi raan wä ya̱c piny kɛ mi ba Nuäär community kɛɛliw ba kuɛth kɛ jɛ. Mëë la gaŋ kɛ mëëdan. Mɛ kɔn yɛn Nuääri dɔ̱ŋ ri̱wdun ti ŋuan. Dɔ̱ŋ ken kɛnɛ ŋa̱c ɣöö mëë bum kɛ Nuäär ɛlɛ ŋu. Part of it ɛ mi cual gaŋ legacy kɛ. A ɣöö ji̱n ci society dun. Ala nɔmɔ la cualɛ lock society. Ɛ kɛ wa̱a̱ni. Ala community mi very tight. Cin tämɛ Iran ma ca luäŋ ni jɛ kɛ break down ɛ US ɔ. A ɣöö Iran ɛ very tight. Everybody is connected to everybody. Nɔmɔ jɛn ɛ jak community dan kä bum. A walɛ community dan mi la ram a bɛ wä ya̱c piny. Bi ram ben bɛ wä yuɔr piny. Bi ram ben bɛ wä yuɔr piny. Ma cäŋ ni ɛn community thil gua̱a̱th bɛ wä thi̱n. Bɛ ca ɛn wädɛ bɛ die down. Cien tämɛ kä America, kä ŋa̱a̱t, kä America. For example, cɛ gaat kɔn tekä refugee ba lɔ ŋa̱c di wä took mi yual dhɔn Nuäärä. Ji̱ ram mi kärɔaadɛ. Ji̱ ram mi kärɔaadɛ. Ji̱ ram mi kärɔaadɛ. Mi ca la̱r kɔn dho̱l ɛmɛ ɣöö Nuäärä kɛl wuni. Kɔn wuni ka̱m ni tetdan kɛl. Ca iliŋ ɛ wut Nuäärä. Ɛ kɛn ti ku pär raar kä Jubɛ. Kua kɔn muc buɔr kä Jubɛ. Ɛ ɣän, ɣän ɛ lɔa. Nɛmɛ ga jiök. Ey nɛmɛ ben tiɛw. Ey nɛmɛ ga war. Ey nɛmɛ ɛ la. Nɛmɛ ŋa kä Jubɛ. Muɔthɛ na buarɛ kɛ. Duŋ mi gua̱ndɔɔŋni kɔn. Duŋ mi tekä inɔni. Ni dhɔn Nuäärä walɛ dee ɣɔw te mi yual Nuäär. Mi kulɛ buɔ̱m kɛ dhɔn Nuäärä ciɛ wä gua̱ndɔɔŋni kɔn ni kä Bentiu. Bɛ rɔ bi yuan ni ro̱l cieny ɛ ja̱a̱n wanɛ mɛ. I mean ni ro̱l thieni bar kɛnɛ thieŋ. Cieŋ ca kɛnɛ thieŋ diaal kɔn ti kɔ jɛn border. Ɛn thieŋ bar kɛnɛ thieŋ ni kɔ̱kiɛn kui̱ mɛ ɛ jɛn pek Nuäärä. Ɛnɔ bɛ ben kä cieŋ cany bɛ cu nyɔk bap jɔw nɔ bɛ loc ro̱l Nuäärä. Ɛ jɛn gil mëëdan mi ci raan li̱w. Ni kä cieŋ cany ba par ɛ Bentiu. Ɛ jɛn ɛ bum kɛ Nuäär. Ciɛ wä bi ram riŋ inɛ, bi ram riŋ inɛ, bi ram ɛ wä ben bɛ na bɛ moc buar. Ɣän cual party dee ay wä. Ko ran mi ay vision ɛ leŋu. Wä vision ɛ leŋu. Bɛ ku pa̱a̱r kul na moc buar. Kä mëëdan mëë kual i̱ cak ni jɛ SPLM-IO. Ɛ ɣöö mëë ca kɔk guic kɔn i̱ te jälɛ lulut. Ɛ ɣöö Riek Machar cɛ lar ca SPLM ca bi päl. Okay, cɛ ku gua̱a̱. Ɛ na ku te ni kä SPLM kuɛ la ɣöö ba ku cɔl i̱ SPLM in opposition. Which is why kɛn ji̱ IO diaal ɛn tämɛ. Kɛ ca dee cɔl jɛ IO lɔrɔ bäŋ. Ɛ IO in opposition to SPLM. Kɛ ci Gat Machar na jiö ɣän SPLM ɛ cä bi päl jam. That make a lot of sense. But mi ku pa̱a̱r kul na lɛ bä moc buar kɛ jɛ walɛ lɛ ŋu. Ɛ ɣän ni yɛn Nuääri ca̱r nɛ gɔaa. Ca̱r nɛ gɔaa. Thil mi dee Kuoth ɛ ka̱m kɔn go̱lä. Mi gɛɛrɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m buny. Cɛ kɔn jakä wä ban tekä country ni da̱a̱r rɛw. Cɛ kɔn ka̱m lɛn mi ric. But banɛ rɔ kulɛ thiec ɣöö ɛn ta̱a̱ kulɛ te kɔn ɛn tämɛ. Kɔn tɔ̱n la wa muɔ̱ny kɔn buar ɛ di̱t kɔn. Nɛy ti kɔn ci kulɛ pi̱eth cia̱a̱n nɛy ti di̱t ci kulɛ cop gua̱a̱na la wa ya̱a̱ni dhɔran piny. The question is bɛ kulɛ mäni nɛy. Ta̱yɛ kɛl. Ɛn ta̱yɛ mal Nuäärä kɛl. Ɛn ni wee Kuoth Nuäärä bɛ kɔn ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛn ni bia te mal. Bi Kuoth wei ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn tämɛ. Nɛy ti jiäk kɛ bɛydɛ kɛ nɛy ti kɛl. Tɛ ram mi ci ŋä thiecni Galuk. Ram mi ci thurɛ dee nɛn kɛ 209. Tɛ kɛ video mi a ca nyɔk kɛ play na gari mi la cual Nyirol Radio. Ciɛ yɛn ji̱ Nyirol Radio, thank you. Ɣän gat mi ciw ciw inɛ mi tɛ bi mi lual mi te thi̱n wala mi li̱t iduɔ̱ɔ̱rɛ. Ni run i̱ tëë pay wän yɛ wanɛ tämɛ jɛn ɛn ci tik dee yɛ cuɔr. Jɛn wä na wän kɛn kɛ wä gaari. Plus ɣöö kɔn a kɛ luŋni. Ɛn community dan. Ci nɛ mal nɛn ɛ ɣöö tɛɛk riɛk. Ci raan lät kɛ diaal yɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö cäri wäär kɛnɛ cieŋ däär. Cäri wäär kɛnɛ cieŋ däär. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n nɔ duŋdu ca̱r, ca̱r, ca̱r. Wec bɛ tëëdi, dhɔr jɛ nɔn li̱wɛ, wec bɛ tëëdi, wec bɛ tëëdi, jɛ nɔn li̱wɛ, li̱wɛ. Of course, bi ti̱cda bikɛ cor. A cäŋ a kɔn yaŋ. Kɛ raan i̱ cop kä 50, kä ci ti̱cdan buay pa̱k. Ɛ ca̱r every single day. Dhɔr bɛ tëëdi, lia̱a̱ jɛ nɔn, Nuäär. Cien tämɛ, kɔn ɛ di kɔn ɛ dɔ̱ŋ but kɛ ca̱r every day. La nɛy la mal liŋ yɛn tämɛ. Ko ba yɔ̱t kä gat mi ki̱i̱m ɛ liŋ ni ciötdɛ. Bɛ yɔ̱t kä ɣän ɛ tämɛ ta̱a̱ kä Koc County. Ɣän ɛ tämɛ ta̱a̱ kä Panyijiar. Tɛ nɛy da̱a̱r rɛw di a nä wanɛ mɛ. Pa ŋa wur mi di̱i̱t mi cual nɛ cɛ cu li̱w wanɛ mɛ. Kɔn ga̱r kɔn tekä Libya ci dhɔl da̱a̱r rɛw yi li̱w pan. Ca dhɔl da̱a̱r rɛw yakä torture. Kɔn kä pan kä Nasir cɛ tuɔɔk nɛ tɛ ram mi yakä nä pan. Liŋ nɛy kɛ every single day. Every minute biɛ liŋ wä dhɔn Nuäärä jak riɛk gua̱a̱mɛnɛ. Every single minute. Tɛ ri̱wdun dɔ̱ŋ biɛ kulɛ ben ca li̱eŋ. After 2 day, after 3 day, kiɛ ci raan kulɛ gɔ̱r kä social media, rest in peace. Rest in peace. Dɔ̱ŋ biɛ kulɛ wä liŋ kɛ ɣöö ci nɔmɔ ciɛ nɛn. Lakin kɔn nɛy ti ni ɛmɔ cɛ tuɔɔk ba jɛ kä message. Ram ken camɛ li̱eŋ ni jɛ. Ram ken camɛ nɛn ni jɛ. Ɛ tɛ nɛy da̱rɛ ri li̱w thiaŋ. Ɛ ŋak ca cu nä. Ɛ ŋak ŋäc ni jɛ cɛ cu li̱w. Ku la ɣöö wec Nuäärä bɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. The more ca nɛ ŋa̱c, the more ca ŋa̱c ɛ dhɔl ti ŋuan, the more ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱r nyiet kɔn ɛ kulɛ peace. A ɣöö dhɔl Nuäärä tɛɛr riɛk, den banɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ɛn bia tɛɛ mal, Nuäärä kɛl.